Birçok hayvan Allah'ın huzuruna gelip belki sahibini, belki kendisine haksız vuranı, haksız aç bırakanı Allah'a şikayet etmeyecek mi zannediyorsunuz? Bugün sokaklarda, evlerin, caddelerin köşelerinde bazı kardeşlerimiz, ben onları tebrik ediyorum, soğukta hayvanlar üşümesin diye barınak yapmışlar veya onlara yem alıp koymuşlar. Ama geliyor dengesizin bir tanesi, ayağıyla bir vuruyor kedinin yediği yemeğe, ayağıyla bir vuruyor kedinin su içeceği tasa, tarumar edip gidiyor, yıkıp gidiyor. Alnını sabahlara kadar secdeye koysa, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bir kedi hapsedildi diye Allah'ın bir kadını affetmediğini bize anlattı aleyhissalatu vesselam. Başka bir hadis-i şerifte susuzluktan dilini yere vuran bir köpeğin suya hasretinden, kötü yolda olan bir kadın ona su verdikten sonra Allah'ın o kadını nasıl affettiğini bize haber verdi Resulullah aleyhissalatu vesselam.